Abakwantsasana baphansi koxinzelelo balwa ubundlobongela ngapha ngubhubhane wesifo ukumilisela imiqathango kanti nasemsebenzini bajongene ngezikhondo zamehlo. Amapolisa athi bekuphulwa imiqathango kwesisikhululo. Yakwenza umzekelo ngoku Eastern Cape alone siku 111 yamapolisa angasekhoyo abulawa yiCovid. Lonto ke iarrogance eyenza into kokubana xa kukho icase station omastish okanye icommander angabakhuphi amapolisa awakhulula. Ngoku sithe savalwa ukwethutyana isisikhululo. Siyaqinisekisa ukuba ngenene likhona ilungu lethu elithe lachaphazeleka yi-COVID-19 phaa kwesasikhululo saseLibode. Njengoba sithetha nje isitishi esi saseLibode sivaliwe ne-decontamination seyenziwe, amalungu ethu nebesebenza kufutshane nelungu lichaphazelekileyo akwi-quarantine njengoba sithetha nje. Olu losuleleko luchaphazela inkonzo. Njengoba nindibona ndilapha bendizele uripota into yomtshanam o-defaulter i-treatment. Into efuna amapolisa akwazi usinceda into yoba aleqiswe enhlaza bathina asikwazi uba singambamba. Now sifika i-police station ivaliwe. Umbutho wamapolisa iBob Crew ibongoza abaphathi bezikhululo balandele imiqathango ukukhusela abakwantsasana. Athule Joka kwindaba ze-SABC ndiseLibode.